pa zilizonse si muda zichitengi ni muda kala mtima odeka kumwamba mudalitse ana anu onse tizatireza bwino tikanezoipa Yosefe bambo watu kwezila zina la Tate ndila Mwana ndila Mzimu Woyera amen. Ndikulandire abale pano pa tiyankhuleni Ambuye lero ndi lachitatu siku limene tikupanga chaka cha Yosefe woyera mwamuna wake wa Maria. Mau oyamba akuchokela m'buku la chiwiri la Samuel mutu 7 ndime 4 mpaka 5a kupitiliza ndi ndime 12 mpaka 14a kumalizira ndi ndime 16. Amene akutiwerengera mau oyamba ndi Alexander Mandala kuchokela ku St. Mary's Namikate Church, Holy Trinity Mataware Parish, Diocese ya Zomba. Mau achiwiri akuchokela mkalata ya Paulo woyera kwa Aroma mutu 4 ndime 13 kenako ndime 16 mpaka 18 kumalizira ndime 22. Amene akutiwerengera mau achiwiri ndi Queen Pungulume kuchokela ku St. Paul's Church, Our Lady of Fatima, Salima Parish, mu Archdiocese ya Lilongwe. Uthenga wathu wabwino ukuchokera pa Mateyo chapter cha 1 ndime 16, 18 mpaka na 21 ndi 24. Amene akutiwerengera mau amthenga wabwino komanso kutigawira mau ndi Reverend Father Eliseo Ntarika kuchokela ku St. Anne Gambula Parish mu Archdiocese ya Blantyre. Mau oyamba. Mau ambuku la chiwiri la Samueli. Chauta adauza Natani kuti kauze mtumiki wanga Davide kuti masiku ako atatha kuti ulondole makolo ako kumanda ndidzakuutsira chiphukira pambuyo pako, mmodzi mwa ana obereka iweyo, ndipo ndidzakhazikitsa ufumu wake kolimba. Iyeyo ndiye azandimangire nyumba yoveketsa dzina langa, ndipo ndidzakhazikitsa ufumu wake kuti ukhale wamuyaya. Ine ndidzakhala bambo wake, iye adzakhala mwana wanga, ndipo banja lako pamodzi ndi ufumu wako ndidzazikhazikitsa mpaka muyaya pamaso panga. Ndithudi ufumu wako udzakhazikika osatha konse. Mau a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Mau achiwiri. Mau ankala ya Paulo woyera kwa Roma. Abale. Abrahamu ndi zidzukulu zake adalandira kwa Mulungu lonjezo lakuti dziko lapansi lidzakhala lawo. Adalandira lonjezolo osati chifukwa chakusunga malamulo, koma chifukwa cha chilungamo chofumira mchikhulupiriro. N'chifukwa chake lonjezolo maziko ake ndi chikhulupiriro, kuti likhale mphatso yaulere ya Mulungu, ndipo pasimikizike kuti lonjezolo adzalilandiradi anthu ofumira kwa Abrahamu, osati okhawo amene amasunga malamulo a Mose ayi, komanso onse okhala ndi chikhulupiriro chonga cha Abrahamu. Iye ndiyedi kholo la ife tonse. Paja malemba akuti ndakuyika kuti ukhale kholo la mitundu yambiri ya anthu. Lonjezo limeneli Abrahamu adalilandira kwa Mulungu mwini, amene iye ankamukhulupirira. Ndi Mulungu amene amabwezera moyo kwa akufa, ndipo amapereka moyo kwa zinthu zopanda moyo. Mulungu adati,
zidzukulu zako zidzachulukadi. Ndipo ngakhale zimenezi zinali zosayembekezereka konse, Abrahamu adalimbikirabe kukhulupirira kuti adzakhala kholo la amitundu yambiri ya anthu. N'chifukwa chake, monga mawu a Mulungu akunena, Mulungu adamuona kuti ngolungama. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mthenga wabwino monga adalembera Mateyo oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Yakobo anabereka Yosefe mwamuna wa Mariya. Mariyayo anabala Yesu wotchedwa Khristu. Kubadwa kwa Yesu Khristu kudatere. Amayi ake Mariya adafunsidwa mbeta ndi Yosefe, koma asanalowane Mariya anapezeka kuti ali ndi pathupi mwamphamvu za Mzimu Woyera. Mwamuna wake Yosefe anali munthu wokonda chilungamo, komabe sanafune kuchititsa manyazi poyera. N'chifukwa chake adaganiza za kungothetsa mbeta ija osachitapo mlandu. Akulingalira zimenezi, mngelo wa Ambuye anamuonekera m'maloto namuwuza kuti, Yosefe mwana wa Davide, usaope kumtenga Mariya mkazi wakoyu, pathupi ali napopa padachitika ndi mphamvu za Mzimu Woyera. Azabala mwana wa mwamuna, ndipo udzamutcha dzina lake Yesu, chifukwa azapulumutsa anthu ake ku machimo awo. Tsono Yosefe atazuka adachita monga momwe mngelo wa Ambuye uja adamuwuzira. Adamtenga Mariya mkazi wake. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Azibamboze chaka chabwino a CMA. Lero pamene tikukondwerera Yosefe Woyera, tiye ndisinkhesinkhe za Yosefe. Yosefeyi mamuna wake wa Mariya. Tikudziwa kuti mu Meyi timapanganso chaka china cha Yosefe koma ngati ogwira ntchito. Koma lero tikukamba za Yosefe ngati mutu wa banja. Yosefe ngati mutu wa banja. Kodi mzibambo amene ali mutu wa banja ndi Mulungu amene ali mwini wa dziko lonse, ubale wawo ukhale otani? Tifuna lero tikambe za ubale pakati pa mzibambo ndi Mulungu. Nthawi zina amanena kuti mphongo zidana, chifukwa kuti Mulungu timantenga ngati kuti ndi wa mamuna, mamunanso ndi amenenso ali ngatinso mutu wa banja. Nthawi zina zimaoneka ngati azibambo, Mulungu amatiyabwa. Nthawi zina zimaoneka ngati kuti azibambo, Mulungu sifuna kuyandikana naye. Koma lero ndafuna kuti inu ndine tisinkhesinkhe. Ngati kuli munthu amene akuyenera kumamuyandikira Mulungu ndi mzibambo. Ndipo mzibambo amene wakwatira, mzibambo amene ali ndi banja, akangotalikana ndi Mulungu, ameneyo chikondi alibe, salikonda banja lake. Ameneyo chikondi alibe, sazikonda yekha. Chifukwa chona kuti mzibambo ndi amene wasiyiridwa udindo ndi Mulungu mwini wake. Zimene Mulungu akanapanga wakusiyira iwe ngati bambo. Ndiwe hedi wa nyumbayo. Ndiwe mtsogoleri wa khomolo. Udindo umene Mulungu akanapanga wakupasa iweyo. Azibambo taganizira chimenecho. Ulemu umene Mulungu anatipasa. Ulemu umene Mulungu wakupasa wokhala pasogolo kusogolera mbumba yako. Ndiye ndikunena kuti ulemu umenewu ukuyenera uphunzire kuubwezera kwa Mulungu mwini wake. Kodi mzibambo ungatani kuti ubweze ulemu umenewu? Ulemu umene munthu wapasidwa, udindo umene munthu wapasidwa, umaubweza choyamba pochita zimene watumidwa kuti upange, ukamuyimirire bwino amene wakutuma uja. Koma kuti ukamuyimirire bwino, pozindikira kuti iwe ndiwe mtumiki, uzikhala ndi nthawi yobwerera kwa amene uja anakutuma uja, ndikukhala naye pansi, uzicheza naye, uziwe maganizo ake kuti kodi amaganiza za mtundu chani, uziwe zimene zikuyenda mmutu mwake kuti kodi akufuna kuti ukapange bwanji ukapita. Palibe mtumiki amene angapange bwino ntchito yake ngati sakhala pansi ndi amene anamtumayo. Ambuye Yesu mmene ankasankha ophunzira ake mukatenga Marko 3 ananena kuti ndikukuyitanani ndikukusankhani kuti choyamba muzikhala nane. Mukakhala nane kenako ndikutumani. Azibambo, tikutumidwa ukayendesa mabanja. Tikutumidwa kuti tikayendese kaya ndi mabusiness.
tikutumidwa kuti tikakhale bwana ku ntchito. Zonsezo ndi Mulungu wakutumani, ndipo muzitenge kuti Mulungu wakutumani. Nzeru zoyendesera chimenecho mukazitenga kuti mukungoyenera kuti mukhale pa ubale ndi Mulungu mwini wake. Nzibambo akakhala kuti amayandikana ndi Mulungu, mphamvu zake zimagwiritsidwa ntchito moyenerera. Koma nzibambo akakhala kuti watalikana ndi Mulungu, amayamba kuzitenga kuti iyeyo ndiye iyeyo, ndipo pamwamba pake sakumuona wina aliyense. Amayamba no mphamvu zija kuzigwiritsa ntchito mopsinja ena amene ali pansi pake. Ndiye anthu sakondwa chifukwa cha ulamuliro wako, anthu sakondwa chifukwa cha mmene kupangira zinthu. Taona ni Yosefu oyera. Yosefu oyera akunenedwa kuti anali munthu wa chilungamo, ndipo ataona kuti Maria ali ndi pathupi, chilungamo chake chinali choti cha amusiye. Chimenecho ndiye chilungamo. Pathupi pali nawo iwepo sipa ineyi, amusiye. Ndiye Baibulo kunena kuti anali munthu wokonda chilungamo inde, komabe anaganiza zoona kuti kumusiya kwake amusiye mwamtendere, asamusiye mwina kuti Maria uja zimusokonekere. Chilungamo chimene chasakanizidwa ndi chifundo. Azibambo amene amaziwa Mulungu amaziwa kusakaniza chilungamo chawo ndi chifundo. Mukazangochosa chifundo mu chilungamo, chilungamo chija chimapha. Mukazangochosa chifundo mu chilungamo, chilungamo chija chimapha. Yosefu apanga chiganizo chona kuti angonsiya Maria uja mwamtendere, chifukwa amaziwa kuti akansiya mwavoko Maria uja akavutika, akansiya mwavoko Maria uja so atakuphedwa, chifukwa chona kuti anthu azina kuti uyu kuti pathupi pazikhala zija bwanji. Kule azibambo amene amantenga mkazi, koma chifukwa kuti mwa iwo Mulungu mulibe, akamansiya amansiya mkazi uja mwina kuti akhale pa moto. Ndikumamva kukoma kumuona ijo anatovutika, ndikumamva kukoma kumuona iye uja akuzunzika. Nkhani yake azibambo siyandikana ndi Mulungu. Yosefe akhali chisanzo chabwino cha zimene ife tikuyena kupanga ngati azibambo. Yosefe akuti chifukwa kuti anali munthu wokonda chilungamo, Mulungu atabwera ndi kuzamuuza kuzamuyankhula kuti Yosefe, pathupi pamene mkazi wako ali napo pa ndi pa Mzimu Woyera. Yosefe anamva. Yosefe anamva. Inu ndine ngati azibambo tiziwa kuti Mulungu amene anatituma amafuna aziyankhula kuzera mwa ife nthawi zonse. Kodi anako upange nawo bwanji? Mkazi wako upange naye bwanji? Zimaoneka ngati zolobodoka kuti nzibambo azikhala kwekhere ndi Mulungu. Zimaoneka ngati zolobodoka kuti nzibambo azikatenga nawo mbali pa za Mulungu. Koma ndafuna muchiyese chimenechi. Muyang'ane azibambo amene amazipereka ndi mtima wonse kukatumikira kuchalichi, kuzichepesa kupita kuchalichi kuja, amakhala azibambo osiririka. Iniyo chinthu chimodzi chimene anthu amakamba ndipo amansirira nacho Malemu Saulo Chilima awuse mutendere. Nchona kuti amatenga nawo mbali kuchalichi kuja, ngakhale anali wa pamwamba koma amata kuzisisa. Kukakhala wadongosolo kupita kumene kuja, kukakhala wonyamula mbale kupita kumene kuja, kumakawerenga nawo kuchalichi kuja. Anali munthu amene Mulungu amafuna akhale naye pafupi, ndipo anthu amamutenga kuti mbali imeneyo anali munthu osiririka. Azibambo timachemererana anthu amene tukapezeka malo kaya ndi kumowa kaya ndi kwani, koma kuti amene akupita kuchalichi kumakayandikana ndi Mulungu ameneyo timakhala ngati kuti timamutenga ngati ochipirako. Komano muziwe kuti pokhala mutu wa banja, Satana amayang'ana inu nomwe. Ambuye Yesu ananena kuti ndizakantha m'busa ndipo nkhosa zonse zatayika. Amene ndiye Satana. Amasakasaka mutu, athane ndi mutuwo banja lisokonekere. Ngati inuyo azibambo banja lanu malikonda, ngati inuyo azibambo moyo wanu maukonda, muziwe kuti malo ali inuwo ngati msogoleri ndi malo amene Satana amayangala kunena kwa Petro oyera. Ndipo pa chifukwa chimenecho inuyo muziteteze pakuyandikana ndi Mulungu, muziteteze pakukhala munthu amene muli msogoleri banja mwanu muja oyandikana ndi Mulungu. Munyengo ino ya Lenti nzibambo apange bwanji? Ngati mutu wa banja mukuyenera kukhala pasogolo kutenga banja lanu kunena kuti kodi za chifundo zimene titapange ife Lenti uno
tipanga za chifundo za mtundu chani. Mamuna akhale pasogolo kutenga banja lake kulikhazikapo meeting ya mbanja muja. Mai ana kodi munyengo ino ya lendi za chifundo tatiye ndiyang'ane motizungulira tipange bwanji, mupange chiganizo. Zibambo akhale amene akulitenga banja lake tiye ndipite kwa nsembe tikabuke kuti ifeyo tibwera tizalape ngati banja. Ndikupanga siku ulendo ngati banja kunyamuka atakayambe kulapa ndani hayi ine ndiyamba zibambo kupita ukalapa kubwerako, amayi kupita ukalapa kubwerako, ana kupita ukalapa kubwerako. Kumi kuti kuyendesa banja atu. Akamati kuyendesa banja ndiye kumeneko. Kuluza banja lija kopita ndikulitengera ku msipu wabwino. Zibambo ndi amene akunena kuti mulenti muno azilisonkhanisa banja lake tiye tipemphere. Kodi mapemphero timapanga siku ndi siku aja tingakomese bwanji tionjezerepo ati tichoserepo ati. Zibambo ndi amene nthawi zonse akuyenera kuti akamakhala akhale pasogolo mbanja mwake. Tipemphere kuti Mulungu atithandize azibambo tonse kukondwerera ubambo wathu pakuyandikana ndi Mulungu, kukondwerera ubambo wathu pakukhala azinzake a Mulungu, monga mmene analili Davide. Davide amachedwa nzake wa Mulungu, inonso mukhale nzake wa Mulungu. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Oh, Yosefe, Yosefe bambo watu, bisi la Mulungu.